Pamiarsa, PPKM ring Denpasar kalanturang galah kantos 8 Februari warsa 2021. Salami abulan panureksan kalaksanayang rahina antuk ngelingang krama nglaksanayang protokol kesehatan, sangkaning kasus sayan nincap ring pangawit warsane mangkin. Satgas lingkungan nglaksanayang makudang-kudang parikrama, sakadi sidak masker, nureksain prokes ring kantor utawi genah usaha, sesela majeng pamargin upacara keagamaan antuk nureksain pidabdab protokol kesehatan ring genah acara, miwah ngicenin sembako majeng krama sane nglaksanayang isolasi. Paiketan sane kasarengin luire Satgas Lingkungan, sane rauh saking prajuru adat, kepala lingkungan, pecalang, miwah relawan. Kantos mangkin pamurugan akehan mamargi ring genah usaha sane nenten anutin galah sane sampun kajantenang olih pemerintah. Lurah Pamecutan Denpasar maosang, pikobet sane kaarepin inggih punika kirangnyane genah isolasi sane ngawinang katreptian krama miwah satgas sane madue amongan nenten pastika. Masyarakat itu tenang. Ketika dia dinyatakan positif, dia bisa beristirahat dengan tenang di rumah singgah ataupun dirawat di rumah sakit. Nah, kalaupun ada sesuatu hal mereka harus tinggal di rumah, mungkin karena usia sudah lanjut, nah, ada bantuan sembako yang tetap diberikan. Kaaptiang samian krama sida anutin protokol kesehatan mangda nenten wenten penincapan kasus. Katreptian pinaka silih tunggil cara sane sida kalaksanayang. Satgas sane madue amongan ring lapangan taler kaaptiang molihang prioritas vaksin. Regita Cahyani miwah Saputra.